nettmeslay f maqaṣid ṣṣiyam. Xaṭer akk lɛibadat ay atmaten sɛant lmaqaṣid, les objectifs neɣ lahdaf. Lmaqaṣid aṭas i yellan, ad lexṣeɣ baɛḍha. Lmeqṣid amezwaru, lhadef amezwaru, d acu-t? Maqaṣid imaniya, ayen yeɛnan liman. Ayen umi ssam tamezwarut, mi d-yenna Ṛebbi subḥanu: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Le top, lqimma, le sommet, d acu-t? Ttaqwa. Meɛna liman, ṣṣiyam, d netta i d rriyaḍa, d stage pratique ara ɣ-issiwḍen, d abrid ara ɣ-issiwḍen ɣer lqimma. D acu-tt lqimma? D ttaqwa, lxuf n Ṛebbi subḥanu. Ɛla kulli ḥal, lmaɛani-agi aṭas uma selmi, in ca Allah, di ddurus-agi d-iteddun si lmacayix. Wa Ṛebbi subḥanu yekfi ɣer yiwet n laya kan imi d-yenna: إن الله يحب المتقين. Meɛna abrid-agi n ṣṣiyam ad aɣ-issiweḍ ɣer ttaqwa. Ma newweḍ ɣer ttaqwa, in ca Allah, ننال محبة الله. Lmeɛna-is ad nili à la hauteur, ad naweḍ ɣer yiwet lmustawa bac Ṛebbi subḥanu ad aɣ-iḥemmel, win iḥemmel Ṛebbi subḥanu amarezg-is. Lmaqaṣid wis sin, maqaṣid tarbawiya, ayen yeɛnan tterbiya, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meẓẓi, ama meqqer, ama yeɣra, ama ur yeɣra ara, neḥwaǧ akk ttrebga, neḥwaǧ ttezkiya. Parmi وظائف الأنبياء والرسل, aṭas n lwaḍaif i sɛan. من هذه الوظائف, akken d-yenna Ṛebbi subḥanu, yenna-d: ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. معنى الأنبياء والرسل على رأسهم النبي صلى الله عليه وسلم. Parmi lwaḍaif-ines d acu? التعليم والتزكية. Walɛulama nnan-d: التعليم ينصرف إلى الرؤوس، أما التزكية أو التربية تنصرف إلى النفوس. Lmeɛna-is lanbiya ad sselmaden, ad ttaken leqraya n lɛilm, u ttaken ttrebga, ttaken ttezkiya. Wa ṣṣiyam daɣ, am akka d-nniɣ, stage pratique i tterbiya akked ttezkiya. Matalan, tamezwarut, نتحرر من المألوفات. Nwulef ad ntess lqahwa ṣṣbeḥ, mbeɛd lefṭur, mbeɛd tanalt, tanilt. Tigad-agi ad tent-nebɛed. Tedrib, stage pratique. Tis snat, ccahawat-nneɣ kadalika tukbeḥ. Yefka-ɣ-d Ṛebbi les freins, les freins, faramil. Tis tlata, تربية الإرادة, la volonté, l'irada. Balak ad tafeḍ yiwen deg-neɣ d afenyan ussan wiyaḍ, mi di Remḍan ad d-ikker qbel lefjer, u ad iṣeḥḥer, fiha xir, fiha xir, ad iṣeḥḥer bac ad yaf lqewwa i uzekka, in ca Allah. Wa kadalika, ad iẓẓal ṣalat lfejr, tedrib ccher kamel, u ṣalat lqiyam teḥwaǧ kadalika, teḥwaǧ lqewwa, yakk lumuṛ-agi ad d-fkent l'irada, ad d-fkent lɛazima. Kadalika, Remḍan ad ɣ-isseḥfeḍ ayen ɣlayen aṭas, d acu? D ṣṣber. يعودنا على الصبر، الصبر على الطاعات والصبر عن المعاصي. Meɛna ad neṣber mi ara nḍuɛ Ṛebbi, ad nɣer Lqur'an akter, u ad neṣber di ttarawiḥ, u ad nekker lefjer, ila axirih. U kadalika ad nebɛed i lmaɛaṣi bac Remḍan-nneɣ ad t-neḥrez u ad nḥafeḍ fell-as. Lmaqaṣid, lmeqsed wis tlata, إشعار الصائمين بنعم الله. Aṭas n yemdanen ur yettak ara azal i nniɛam n Sidi Ṛebbi. Ma yeswa, ur iẓra d acu yeswa nniɛma n waman, wala nniɛma n lqut, wala, walakin ay atmaten, deg waggur-agi ad nissin u ad neḥfeḍ d acu swant nniɛam n Sidi Ṛebbi. Win yeffuden, mazal ad d-yas lecḥur, ncallah, deg waggur n août neɣ juillet, juin, ugad ijerrben ẓran. Dinna aman, ad s-nefk azal-is. Mi massa lqut kadalika, mi ara nellaẓ, ad s-nefk lqima i lqut, nniɛma n Sidi Ṛebbi, وهي القوت، الطعام. Izmer yiwen ur yettak ara azal i lqut, ad t-idegger, ad ibedder, walakin deg waggur n Remḍan-agi ay atmaten, ad yissin d acu yeswa lqut, d acu yeswa nniɛam n Sidi Ṛebbi, d acu n wazal i sɛant. Kadalika tis ṛebɛa, daɣ ay atmaten, qbel tis ṛebɛa, daɣ ma neḥmed Ṛebbi ɣef nniɛam i ɣ-d-yefka, daɣ ad dument. Yenna-d: "لئن شكرتم لأزيدنكم." Ma neckeṛ Ṛebbi ɣef nniɛam i ɣ-d-yefka, ad ɣ-d-yernu. Yerna-yaɣ-d yiwet n laya d tameqqrant, yenna-d: "وسيجزي الله الشاكرين." Meɛna ma tḥemdeḍ Ṛebbi, tesɛiḍ lajer, wa k-yefk lḥasanat d timeqqranin. "وسيجزي الله الشاكرين." Lmeqsud wis rebɛa, تنظيم حياة المسلمين, l'organisation. Ay atmaten, mi ara twaliḍ yiwen fawḍawi, iɛac di l'anarchie totale, akken ad d-ikker ṣṣbeḥ iḍaɛ, ur ittwali ssaɛa, ur isɛa lweqt, ur s-ifka lqima i lweqt. Remḍan ad aɣ-iderreb. Ẓer kan tameddit n wass, ay atmaten, a lxir a rrbeḥ. Imdanen akk ruḥen s ixxamen-nsen. Ad tafeḍ timdinin ferɣent, tudrin kadalika, d ttenḍim. Da tura mačči mi iɛedda Remḍan dɣa nettu, ilaq ad neḥfeḍ. Tagi ccɣel lmadrasa d l'école, ad nawi akk ddurus-agi, da ilaq ad nexdem la révision. Ma yella akken ara nɛeggen ṣṣbeḥ-nni, bqa ɛla xir a l'organisation, bqa ɛla xir a Remḍan, bqa ɛla xir a taẓallit, bqa. Non. Awah a Rebbi, ilaq lfayda n Remḍan ad tt-neḥrez u ad tt-nawi yid-neɣ i 11 n ccher, alma d-yuɣal waggur wayeḍ, in ca Allahu taɛala. Tis xemsa, ad tseqqer Remḍan, ad isdukkel tasa d wi tirew. Aṭas ara iferqen, ay atmaten. Tawacult-nneɣ tebḍa, tefreq. Aṭas i tt-iferqen. Yiwen ad yečč imensi ɣef 6, wayeḍ ɣef 7, wayeḍ ɣef 10 n yiḍ, wayeḍ ɣef 12 n yiḍ. Terwi tebberwi, nebḍa. Armi daɣ tilivizyu daɣ terna-yaɣ, aṭas i ɣ-yebḍan, yusa-d waggur Remḍan bac ad isdukkel tawacult. Awah a Rebbi, daɣ ad neḥfeḍ, ad nsiyi cwiṭ, ad nejtahed bac daɣ ad neddukel. Tura aṭas n yimdanen, aql-aɣ akk seg-sen, ad tafeḍ tawacult-nneɣ neǧǧa-tt, nḍeyyeɛ-itt, ulac wi iheddren d wayeḍ, ulac lḥiwar, balak yiwen ad mmi-s ur yessin ara amek ara yečč, ur t-itbiɛ ara, ur t-iwala ara, balak ur d-iqqar akk besmellah-agi, besmellah ulac-it. Yesɛa 18 n sna, jamais d-yenna besmellah mi ara yečč lqut, axaṭer ur yečči ara yid-s, ur t-iwala ara. Ẓret kan ay imɣaren zik, imi tella yiwet n tbaqit, ad tejmeɛ akk tawacult, tella lbaraka, tella nniɛma. Tura ulamma ččan yiwet n tikkelt, mkul yiwen s uḍebsi-is, mkul yiwen yettṣuni anda yettṣuni. Alors ay atmaten, aṭas n lmaɛani ara ijemɛen tawacult, Remḍan-agi yettṛebbi-tent deg-neɣ. Tura ay atmaten, lmaqasid atan tis xemsa, tura tis setta, d acu-tt? Maqasid ijtimaɛiyya. D acu neqsed maqasid ijtimaɛiyya? Lmeɛna-is Remḍan yettṛebbi deg-neɣ liḥsas n l'alam, n laẓ, bac ad d-nemmekti wigad yelluẓen lebda. Wigad yelluẓen lebda, wigad yesɛan ɣas yelluẓ deg wass, deg uzal, ad d-tas tmeddit, ad yečč, yesɛa acu ara yečč. Walakin ilaq ad d-nemmekti wigad yelluẓen lebda, surtout lfuqara ṣṣabirin. Xaṭer llan lfuqara yettewrebban, sɛan ladab. Wigi, ihder-d Rebbi fell-asen, mačči wigad yettprovokin, wigad yettjinin wiyaḍ. La, yenna-d Rebbi subḥanu: لا يسألون الناس إلحافا، لا يلحون في السؤال. Yenna-d في آية أخرى, yenna-d: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. Wigad-agi, ad ten-id-nemmekti ay atmaten, ilaq ad نتألم كما يتألمون، نتوجع كما يتوجعون, u ad sen-nefk azal-nsen. C'est pour ça, parmi maqasid n Remḍan ay atmaten, tettwalim imdanen ttɛawanen lfuqara, ttɛawanen iẓawaliyen, ttɛawanen igujilen, annect-agi d ayen yelhan aṭas. Wa ken-id-smektiɣ ay atmaten, lbaram n lḥasanat di Remḍan, ṣṣadaqa di Remḍan, tesɛa lajer akter n ṣṣadaqa di lechur wiyaḍ neɣ deg wussan wiyaḍ. Yeqqar yiwen lɛalem, yenna-yak aggur-agi n Remḍan, شهر يستوي فيه البخلاء والأسخياء. D yiwen n waggur, yenna-yak ttemcabin am lasxya, wigad yettṣeddiqen aṭas, am lbuxala, ttemcabin deg waggur-agi n Remḍan. Lmeqsed aneggaru wis sebɛa, maqasid ṣiḥḥiyya. Wagi, lmaqasid ṣṣiḥḥiyya, ayen yeɛnan ṣṣeḥḥa-nneɣ ay atmaten. Tura ass-agi lɛulama, imusnawen, imedyazen, sqerdcen timsal-agi yeɛnan Remḍan, fkan-aɣ-d aṭas n lfaydat. D agerruj ameqqran ara ɣ-d-yefk Remḍan, mi ara nuẓum ay atmaten di ṣṣeḥḥa-nneɣ. Ayen yeɛnan la santé, ṣṣeḥḥa-nneɣ, nesɛa igerrujen imeqqranen ara naf deg waggur Remḍan. U cci-agi umi teslam, yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-t-id Rebbi d amezwaru, yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, imi d-yenna: صوموا تصحوا. Uẓumet ad tafem di ṣṣeḥḥa-nwen, ad tṣeḥḥim. U dagi ay atmaten, nniɣ-d l'aṭibba, les médecins, lɛulama merra, fkan-d aṭas n lfaydat yeɛnan ṣṣeḥḥa-nneɣ. Llant deux catégories n lfaydat. Nnuɛ amezwaru, yenna-ak: الصيام وقاية. Win ittuẓumen d lwiqaya, yeɛni ad t-ineǧǧi Ṛebbi si lehlakat. Ṛebbi ineǧǧi-t min lamraḍ. Wagi wiqaya. والوقاية خير من العلاج. La deuxième catégorie d acu-tt? أن الصيام علاج, d ddwa. Waṭas n ddirasat, aṭas n les recherches i d-fkan lɛulama, nnan-aɣ-d acḥal aṭas n lehlakat i yettdawi Remḍan, i yettdawi ṣṣiyam. Wa ten-tsellem, in ca Allah, di ddurus-agi i d-iteddun.